Chwng tini chini Killa Block Committee theke belai khe kha khammani jora. Chini YTF warrior je thangnai gotona Killa bisingo wngmani, chwng muchungo omo solution society theke wngthung, society bo se omono solve khai rwmanya, chwng society ni chini borokno tobojak, haiphano wngya, tini court o sokha, tini court o chini joto omo nangmani theke salaiwi court o twlangma pore tini chwng bono bail tobo manya. Tini haini bagwi chini YTF, chini Tipra Motha, chini Buma Bodo joto nangjakha. Chini Killa o omo hai unfair mean je chini borok rokno romwi chowani chwng chajakya. Haini bagwi chwng belai khe kha khamjak chini borokno romwi chomani bagwi. Haini bagwi chwng bwskang indefinite joto din chini takhuk Hiren Jamatia no phiyok ya sak chini Killa total block chwng bon khainai. O bon ni support o chini joto wings support khaibo ebong chini sadharon borok rokbo shanti shrinkhola chini area o narwknani bagwi jotono muchungbo, muchungmani bisingtwi chini Tipra Motha Bubagrani warriors rok chwng muchungo je chini borok rok omo hai khe unfair means arrest khaiwi unnecessary case o borokno chowani ba borokno sikriwani omo hai khe ta wngthung. Haini bagwi chwng joto din chini borok yok ya sak chwng chini Killa o no movement, total bon, only necessary certainties out of block o narwgo, out of bon o narwgo, jemon chini patient, essential service, omo haino chwng narwgwino chwng onirdisto kalor jonno chwng bon chwng dakhokha. Haini bagwi jotono hambai. Media kiching srokno belaino hambai, chwng tini sarwi chwng omo press meet ma khlai laimani karon khe omono kaisa no chwng lai thangnai o Killa bisi o kisisa gotona wnglaikha. A gotona ni marphote chini YTF ni warriors borom gwnang Hiran Kumar Jamatia no tini court o twlangkha. Tini court o bail wngnai no hinwi rohormani, phiyaba bibhinno karone bono bail khaiyawi bono kwcharwi narwkha, atok khaikha. Amoni bisingo atok khaithani o chini Killa thanani OC boni galti bai no tini ei obostha wng thangkha. Omono ang koinai chwng jora kisisani bisingo bono phiyogwi manya hwnkhe chwng je phiyok ya sak chwng Killa, pura Killa Barma elaka o chwng chini YTF rokni bisingtwi YTF rokni saktharmang bai chwng tini YTF warriors no dakti dakti phiyok maya sak jora chwng onirdisto kalni bagwi Killa elakano bon dakhokha chini YTF ni bisingtwi. Amono ang chini Barma Block Committee, TWF tei jotono chini somogro chini elakani jotono support khaiwi no chwng tini press meet ma khlai laikha. Chwng khnani simi no chwng je yo ya sak jora chwng bondo khainai chini Killa elakano. Hani bagwi press meet ni bisingtwi ang koinai chwng kebo bai chwng kuno kena ari kwrwi, phiyaba chwng chini kaisani uddesho chwng dakti dakti chini warriors no phiyok tongphainani bagwi chini OC sahab tei chini official ni je kormokorta tongnai borokni bisingo no chwng pressure tongnai. chini gota chini Bagma elakani chini Killa elakani chini office adalot no chwng bondo tongnai, taino haiba chwng chini warriors bono dakti dakti phiyok maya hwnkhe chwng onidisto kalni bangwi chwng tini joto pal khe salaiwi boselaiwi chwng tini siddhanto najak, omono tongnai chwng jeswk yoyasak chini Killa elakani kwbangma chini office rok chwng bondo khainai. Ar bono karwibo chini bishesh tongnai chini rugi tei poder por onusthan rok tongnai chini kailai panda rok, omo hai rokno to chwng naiwi kaham khe rohornai, phiya ba bono karwi chwng office rok pura puri no bondo tongnani bangwi chwng khwnani simi lamokjaknai. Ani bang koinwi elakani somosto ongso borok rok jotono sohojogita khaidi, jate gondogol wngya natwi. Jodibo chwng khwna kono karone gondogol wng thangkhe omo OC sahab ni dayi tongnai, taino haiba boni bising tini ei gotona wngkha. OC sahab jodibo santi bai bai khainani hinkhe dakti dakti no chini o warriors no dakti dakti nokharwi twi phainani wngthung, chini bail kharwi twi phainani wngthung, omo bono chapiyokmung ma tongnai. Aswk. Puila o belai khe media person no hambai tei joto phainai rok chini block ni joto adong rok tongnai jotono hambai yapharnai. Ang YTF wngwi kaisa kok sanani thangwi tongo, eba khe ba press meet khainani thangwi tongo. Omono ang sana muchugo, tabuk chini YTF ni block ni member chini Kiran Kumar Jamatia. Bo tabuk belai khe tamnai accident ni kaisa case phaiwi nai, bo tini khlaijak hwnkhe boni twi nai chini sir sakha, bwskango khwnani simi bon dakhok kha. O dakhokmani o chwng omono no muchugo chini YTF ni wngwi nai chini Hiren Kumar Jamatia no immediately chwng phiyoknani muchugo. Ani bwinai nai ang all chini Killa Bagmani chini joto area tongnai chini Killa ni bo jotono maniwi chini bondono manani bagwi nai jotono kobogo tei chini takhukno chwng chubanani bwskango kaham khe chini YTF bachajak tabuk chwng bwskango omo hai jodi wngkha hwnkhe chwng bwskango tei kora khainai chini YTF ni wngwi nai. Hai nai ang omono kobokna muchugo, jara chini prosason tongnai, joto tongnai, omo belai khe chaya, omo hai khe borokno tamhnai onyen babe khaimani, case khaimani, romani omo belai chaya, hinwi nai chini YTF no immediately phiyogwi tonnani bagwi nai ang obono kobokna muchuno. Hambai. Sir, hwnkhe Hiren Jamatia no twmani chajak liya, bwswk din romwi twlangjak kha sakani? Omo to tini thanglaikha court o, kaham no wngkha. Haiphano chini oroni OC saheb kisa galti khaikha. Haiphano bo bisi dwgya, daiti ni yoknai. Roughly 1 week bo hai rok wngkha, bo yogwi kaham khe phaikha. Hambai.